شكون الممثل الابرز في رمضان 2019؟ اللي في النص. Bon, on va dire Nabil Asli. J'ai pas ما تفرجتش le feuilleton, mais شفت quelques extraits, شفت le jeu تاعو كيفاش داير. Ben, on va dire Nabil Asli. نبيل عسلي في دقيوس مقيوس ولا في مشاعر؟ Non, في مشاعر. Parce que pour jouer un rôle d'un schizophrène, c'est pas facile à faire. صح، كان دور مميز. نزيد نسقسيك سؤال اليوم، الموهبة هي الصح ولا الشكل والوسامة هي الصح؟ Pour moi الموهبة هي الصح. الشكل ما عنده حتى معنى. مع انه انت كاين بزاف ناس يحبوك لشكلك وكاين بزاف معجبات اللي اليوم يتسالوا زكريا متزوج، خاطب، كيفاش راه الوضع العاطفي؟ Bah, je suis fiancé et إن شاء الله marié dans pas longtemps. Et je l'ai dit devant tout le monde, j'ai une femme en or, je l'aime et je suis follement amoureux d'elle. Et ben voilà. Bravo. C'est beau l'amour, voilà.